Hola amigos de YouTube, en este video vamos a mostrarles un pack de los efectos de sonido que usa Jordi Wild frecuentemente en su canal El Rincón de Giorgio. Pocos youtubers han hecho un video que tengan estos sonidos y la verdad los que lo han hecho no tienen bastantes efectos, y en este video les traemos más de 40 sonidos y además que Jordi ha utilizado bastante en sus últimos videos. Bueno, ahora empezamos. Les explicaré cómo descargar estos efectos que seguramente a los fans de Jordi les gustará. Es fácil descargarlos, muchos de ustedes lo sabrán, pero el que todavía no lo sepa aquí te explicaré, jajaja. Es fácil, solo ingresa al link que está en la descripción, clic en download. Cuando este termine de descargar lo pasamos al escritorio. Creamos una nueva carpeta y lo pasamos allí. Le damos clic derecho en el archivo. Cuando lo hagamos aparecerán estas opciones. Clic en extraer aquí, y listo, eso es todo. Aparecerá esta carpeta que se muestra en pantalla donde podemos encontrar efectos como Like a boss. La obsesión, el deseo, la locura. Bueno amigos, eso ha sido todo por hoy, espero que les haya gustado, y si es así por favor deja un like y suscríbete.